Abirta thanbang Sondro Singh Rongpi aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honara do anaphan kardom nang pajireglo kardom tangna Pini arsik jitla pen sodda Abirta nonang ton pen arjikta Patome hejong por fight truck sira chitima por malam dogmoka forest ranger atuma hin pen kaikia mat kachirok togajok uttor borbil kamar bostipu arongalong thengpi kang hupon kenap dunlo Non malam joy joy pen thengpi kang hupon Abirta arjulongsi dogmoka forest range east division atuma hin pen kachirok togajok patome hejong AS5 hini BC ketom pli troxi ihum top ahem konglong pen thengpi kepon arjudun longsi forester samson ingti atuma hin pen uttor borbil pu angkang arlo kamar bosti arong angden kenap dunlong Forester Samson ingti perangke atuma phananga pachini duna tengke men bangso thengpi kang hupon ahem konglong katewara bang raikoma saikhi atuma phan theklok pen kat phirajok thengpi kepon abang phophan pang thekdun thekthedat anpata bangso thengpi ahem konglong katewar abang phu kepon ji aphan kebor ibo mahut men katewar ji pura hem konglong chingthang loklo Lason si Raikoma Saikia Tuma Hinpen, Mena Asai Hem, Western Range Dogmoka Long An, Keponjia Pan, Penang An Ajo Apor and Pondetsi, Jerlo Porpai Clay Hini Malam Ansi Dogmoka Forest Range Asai Hem An, Chepon Long Loputa, Niletum, Biswanath Karbi Live Peranket, Rukasen Kroapan, Nang Pachinito. Utor Borbil, Kamar Gang, Adim. Si Pini tumla information long pen logi bang philo si agar ini nil tum bhana naithek long pen la driver tumbang si nervous jalo gari ki pagorai tong kumat paching thang loglo amar la so loge driver naithek long pen kat jula driver tumba si agar bang non bang suspend dela si non range chepondet pon tak dok mo range la bang so thang pi ko anak ki di bag loi sa non dak bang approximate 60 safety bag de amount kon bag labang ke species lang hoy si belek Pini ma didi dak mo do por royalty gon se wang ma lai bang ke amount mang ge di ini kona por se ladak nang tum netung information ke long ben wang philo dak nang kile bang 730 lo stame gari ladak la chingthang lo joni se masap so let chalo mane la hai ke chesan load unload chikuri thio ma di Karbi Anglong Dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbi live Tangde Pini adun thwa Abirta non puthorang ton pen langitha Karbi Anglong along ketching sia Farman Summer Beatbox Battle 2022 kapaman pon Patumi Jakhong Poni Pai Engkoira Paw Arni, Tipu Porman's Kitchen 4th floor, Jubho Building along, Karbi Anglong Beatbox Community, Matati Hekpen, KABC Ahin Panchapatir Piponsi, Karbi Anglong along Ketching Sia Farman Summer Beatbox Battle 2022 Kachipatia Chaimek Padapono. Beatbox kachapati along Pregjam Ardim Mate Pregjam district along Penta nang chapate dun do puta Karbi Anglong Beatbox Community mate thi hekpen KABC founder aputhi rong hang pen ningjepot Lapen Karbi Anglong arlo kapre ka constituency pen sitame Beatbox Texer Seratum Bangkre hini society atum sitame chapate dun pusi niletum Biswanath Karbi live apranke Prodip rong park kahumri dun ahut nang than pachini dun Lapen Beatbox taisi mesen pusi pudamingtung Lapen pirthelong Beatbox pen sitame ili Karbi aketa enong jumesen chelong idun un pusi founder Karbi Anglong Beatbox Community pateti hekpen KABC founder pen ningjepot Kardom Karbi Anglong arat doan wian nilimen ke muntirong hang Beatbox hin pen bul nilimen ke thang ike labang MMO bit pen litum community do lake KABC
Karbi long beatbox community si pinangan sa thangpon lo ke lapen ini tu na Pini date July 25th arni ko Pini arani la dak itu kecepate beatboxing kecepate la bangke la ini Karbi ang long ke pangting si ini tu bipon lo ke gunam ete la ini lo la kadang founder lo ke la putat la pen co-founder tu lang alang ni bang saya itu boxi stong itu lo ni la kuman ni lo itu tu bang ke ini sangko la mate KBC executive member lo inong participant pinang ke la bang 12 people lang bang do participant kirang ke lo pen hello bing tum da do aflong mate nili mata bokojan asor la lo ini tum ki pangching silang ni tum ki arta da tum he khakna once tami ili tum ini akan di kajong la beatbox ko hinta sabso paklang ko nang ji ini khai han ta paklang ko nang ji an selling ko nang ji pusila paklang ilo da seperti bang ini tum kira kami body pon long an ke bachun ji phasi body lo si jolo ka dia na to na ke rani tum long che tong dung invited artist tum bang ke la ke thai hong chingri bolon angke ando se dola ye depend ya many any ko hedalo asi ya Karbi Anglong Daldali pen Pradip Rangphar report Biswanath Karbi Live. Tangde Pini adun to Abirta non puthorang ton pen langitha. Block level vigilance lapen monitoring committee atum Mei kangnipon. Patumi jakhong poni phai engkoira pho arni lakhakre phom hamaya constituency ke parlo dogmoka longkam teron auditorium hall a hemalong Hauraghat block samelangso block Rongmongwe development block atum chingrum petpen block level vigilance lapen monitoring committee atum arnisia pharman Mei kangnipon. Patumi labang samelong alohi sarpo aman pen kachitong dun lake Hauraghat LSC MLA Dorsing Ronghang Dipu LSC MLA Bitta Singh Ingling Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Kiling Socheng Dhanta Constituency MSC Kachirong PP Hauraghat MSC Ojit Kumar De Karbi Anglong Autonomous Council EM Billy Mohan Khaklari atum pen Chenglok Block Staff atum Block Level Vigilance Lapen Monitoring Committee Mei along Chetong Donsi Mei Ing Sam Jin pen Pachun Ponno Ningkan wang da mane lok atum iklan ke da malam dia putat ade monitoring vigilance and monitoring subcommittee ko lokin nang ta si MLA konsensi ini MLA konsensi ar ko blok sabelang so awak apa de Rongmongwe ini kom blok chairman masih kom kata pilih angpet si ketam sang blok ahin pen jadi video tu kamsu atum kamsu kita nang blok keluar kebui kamsu mereka iklan tu sulit kan kita belum dekat so si pen kelang tarik jok cek kali itu anda me ketan peripon so asai keng komo si Pini long thom blog video kan si meeting ini non ke bang yarni ni sempen ta ben no arada tu birthday beneficiary tu ke thik teng ben te kam ke bichun la ben kelong ko ji phan se ki si mai ko ta ben ding thelo de video tu de i tu ben de vigilance and monitoring board long blocked in member an be ke bang yarni ne iklan pada tu tu chram tu ji ni tang desa la 2000 pen 2021 aninkan la nangli andar Hauraghat block along la PMA YG hem ko ansi nangli lo la pen ko ansi ke tang lo la ke tang te ko ano percentage dolang sobutang na pachini theima nili ke video kalita na po la sonang kar juba ke ni leng ra ko na to video long le enamo de ta Pini ke jing mai long misen
percentage bang komplit lah abana PM kita tu all so bangke homosti tin na pilih kan kalau bangke koloni homosti bangke kita ngone hatta belo kan tangan tu situ dan orang kat lo bangke ingkoi rapor dolang abana hemsul kita tapi lo mati lo bang trainer cap dolang dan ada Muhammad lo tak pray krip ponel dolang langit presensi ke isi betul kasi orang kat blok bang nindo abat sini bilang kan si dia pilih tapi lah ban ketangti muka bang ke kompul si lah prapjin lah tu pertanggung Karbi Anglong Dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbi Live. Tang Pini prime time Abirta la ampen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thu la pen dome thak me.